Бүгүн дойду бары оскуолаларыгар нуучча тылын предметигэр биир кэлим государственный экзамен ыытыллар. Бу тургутук аттестаты ыларга булгуччулаах буолар уонна үөрэххэ туттарсыыга ааҕыллар. Быйылгы сылга орто үөрэх оскуоланы бүтэриигэ выпускник нуучча тылын уонна математика предметтэригэр баал алын кээмэйин ылыахтаах. Ол курдук нуучча тылыгар алын кээмэй 36 баалга тэҥнэстэ. Экзамен түмүгэ 4 күнтэн саҕалаан нэдиэлэ иһигэр тахсыахтаах. Санатан этэххэ, 2014 сылга Республика биир кэлим экзамени 11 тыһыынча кэриҥэ киһи туттарар, ол иһигэр быйыл бүтэрээччитэ 9 тыһыынчаттан тахса. Республика үрдүнэн 284 биир кэлим экзамени тутар пуун үлэлиир. Итинтэн улахан аҥара суола-ииһэ мөлтөх, ыраах сытар сирдэргэ киирсэр. Хас биирдии экзамен тутар кабинекка оскуолаҕа кэтээн көрөр видеокамералар тураллар, маны таһынан сорох сирдэргэ экзамен хайдах бара турарын онлайн режимҥэ кэтээн олороллор. Бу холобур оҕолор бүгүн экзамен туттаран бараннар хайдах туттарбыттарын ити ол бу кинилэр үлэлэрин эмиэ бу сканнаан бараннар түһэрэн бараннар өссө бу Дьокуускайга барытын ыытыахтаахтар. Итиннэ сибээс уонна интернет тэриллэрин оруоллара олус улахан. Биһиги бу информациябытынан барыта төнчүөйдүк бара турар. Ханна даҕаны итиннэ ол интернет да куһаҕаныттан эбэтэр техника хайда оттон үлэлээбэтиттэн туох даҕаны уларыы тахсыбата. Аммаҕа биир кэлим экзамен харгыһа суох ыытылларын хааччыйар уонна хаайтарбыт дьоҥҥо көмөлөһөр соруктаах республикатааҕы быыр сулууспа этэрээтэ Мул диэн вездеходунан үлэлиир. Ыам ыйын 25 күнүттэн саҕаламмыт ардахтар содулларыттан Амма республикатааҕы суол 152 154 километрдэригэр массыынанан айан уустугурда. Сарсыарда 9 чаастан киһи алтаҕа диэри икки ДТ трактор дьуһуурустубаҕа ананна. Суолу көннөрүүгэ Амма Автодор тэрилтэ үлэһиттэрэ түүннэр-күнүстэри үлэлииллэр. Суол үлэһиттэрэ бу күннэргэ айантан туттунарга сүбэлииллэр. Амматтан 90 километртан аҕалаан 4 километрга дылы пучина бөҕөтө үөскээтэ. Билигин былаана бу Нүрүҥҥэттэн ылата Амматтан 102 километрга 200 курдук метрлээх битиэртэн проездпыт суох. Билиҥҥи туругунан ити уолбутугар Амга автодор үлэлии хамныы сылдьар. Манна 13 техника переликайдаммыта. Билигин бу бүгүҥҥэттэн аҕалантан сырда тоҕустан киһи алтааллы икки МТЗ трактор дьуһунан дииллэр. Манна батыллыбыт массалары соһорго үлэлии хамныы сылдьаллар. Билигин ити сырыыбытын өссө улахан массалар сылдьаллар. Больше грузтар Основной ити бензинбитин тойбутун аалаларыгар тоҕо түһэннэр мөлтөттүлэр диэн тиэхананы. Билигинтэн үлэбитин күүспүтүн умсайынан бу улахан масса тохтоту хайын диэн хайдаарыгынан диэн кыра масларбытыттан сонной аспыт үөлбүт дьоммут сэргэбит быйгы экзаменнары хаалан эрэллэр. Бу тугур үллэхэйин диэммититтэн өйдөтүү үлэтин ытаатыбыт да, онкабыт кыайтарбат ыкса управление автомобильных дорог кытта үлэһэ олоробут. Оннотон бэһэҥиттэн биһиэхэ улууспут үрдүнэн повышенная готовность чыыһа биллэрилиннэ.